Anda dapat perhatikan bahwa padi ini ditanam di kawasan yang sempit. Inilah akibatnya karena kekurangan tanah. Tanah sempit di tepi longkang dijadikan tempat menanam padi. Dan kalau Anda perhatikan di atas sana, itu tanah yang berbatu-batu yang diberikan kepada orang Asap di Bakun Resettlement. Inilah kemajuan yang diberikan kononnya oleh Bakun. Saya sekarang berada di tanah yang diberikan kepada penduduk Asap yang sebagai ganti ataupun pampasan untuk mereka benarkan empangan bakun dibina di tempat mereka. Anda dapat perhatikan tanah di kawasan kiri dan kanan saya ini. Di belakang saya adalah tanah yang tidak subur. Dan kita perhatikan tidak ada suatu tanaman yang tumbuh dengan baik di tempat ini. Inilah yang dikatakan antara 3 ekar setiap belek yang diberikan kepada orang Asap. Jadi Anda perhatikan bahwa wajarkah tanah yang begini yang tidak subur ini diberikan. Masak paja aja ketesan dekat Padaru. Supit bayar amin dia deh. Ngendek kalau bayar lain bayar songai. Kayo di. Di mana ni? Ini udah mukun begitu dia enggak sok ngata ligit. Papasan ada nak lading dia entah pekoda. Mohon paja. Tak dingin sabi lah. Nah. Paja tu buat je akik pada mai lu apa dah. Ekam nak beram jaga tegam saja. Ayun ngelemak teka. Mapo tak nak tepat kata. Dada sini ni ewang-ewang ambil pabik bayak. Su di pabik bayak. Dah ada kenai. Bani lu mudip cinta anak lah. Entah lu mudip celigit. Ilu mudip apa mula cekojo mula ce padai lah. Jalan mudip lah. Sekolah di sini di Asap ini Anak-anak anak pendan ini yang susah dia penyakit dia bukan anak pendan yang tidak mau sekolah tidak mau dalam sekolah tapi dalam pengangkutan orang ini yang susah sebab orang minta bayaran pengangkutan orang ini mak bapak tidak mampu bayar sebab budak pendan ini tidak dapat sekolah bukan sekarang saja minta ini dengan YB pun sudah berapa kali minta ini belum diluluskan. Keadaan rumah yang kerajaan janjikan tidak setempel dengan harga yang dia orang kasih di sini. Kami di sini terlalu memerlukan bantuan kerajaan sebenarnya. Tapi tolong keluarkan CF kami dahulu supaya kami berhak memanggil siapa yang kontraktor yang membuat rumah untuk memperbaiki semula rumah yang rusak ini. Kalau kerajaan desak kami membayar, tolong keluarkan CF kami dahulu. Ini memang tidak masuk akal lah harga yang macam ini. Tengok rumah ini baru berapa tahun sudah tinggal ini 10, 12 tahun sudah. Begini ke kualiti rumah yang kita duduk selama-lamanya. Siapa yang bertanggung jawab kalau rumah ini roboh nanti, kalau ada satu kemalangan, kalau jamban ini runtuh nanti siapa yang bertanggung jawab? Selesaikan masalah asap ini dulu, barulah dia buat itu. Jangan buat di tempat lain sebelum selesaikan masalah dasar ini. Masalah dasar ini saya ingat 99 bangsa masalah asap ini. Kalau saya sebut dia satu persatu. Air, sudah itu rumah ini belum dijelaskan lagi rumah yang ada sekarang ini. Rumah yang di bawah pun belum dijelaskan. Ini sudah elektrik mau sudah nyala sudah. Bila lagi orang mau bayar itu sama penduduk. Jangan lagi mau bikin, apa guna mau bikin kalau yang dulu belum taik masih ada lagi, penyakit masih ada lagi. Sekarang saya berada di hadapan satu rumah yang dikatakan sebagai ganti rugi, tetapi sebenarnya dibayar sebanyak 52.000 untuk dibayar oleh penduduk di sini. Dan di sebelah kanan saya adalah original ataupun yang asal rumah ini di Asap ini, tempat penempatan semula Asap. Dan inilah size dia yang kecil ini, yang dikatakan 16 kaki saja.
Yang di sebelah kiri saya adalah kawasan yang ditambah sendiri oleh penduduk di sini karena keluasan rumah yang diberi kepada mereka adalah kecil. Jadi itu tidak muat kalau orang ramai datang ke tempat ini. Oleh sebab itulah mereka terpaksa buat tambahan dan ini menambahkan kos pada rumah ini. Dan satu lagi kita ingat bahawa rumah ini kalau biasanya rumah akan bertambah nilainya, tetapi kalau kita lihat apa yang berlaku di sini adalah maka nilai rumah ini semakin lama semakin rendah. Sedangkan interest ataupun faedah untuk dibayar kepada bank akan terus meningkat dan inilah yang akan berlaku. Nilai rumah ini akan semakin kurang karena dia semakin lama semakin reput dan bahan yang digunakan juga tidak baik dan tidak menunjukkan bahawa keikhlasan pihak yang bertanggung jawab untuk memberi ganti rugi kepada tanah yang hilang sebegitu luas sehingga kan rumah ini pun membuktikan ketidakikhlasan pihak tertentu untuk menggantikan apa yang telah orang asap ini berikan kepada pihak yang memajukan dam ini. Oleh sebab itulah saudara, ingat dengan baik-baik supaya kita mesti fikir baik-baik sebelum kita membuat keputusan. Dahok mengkelok lang beram abing kelok na sangga hydro project. Aku harap kalau berpikir lang una-una lo matang hari yang sebelum kau terima hydro project kalau hinan. Abing kalau daleh balu ini utek na masalah kalau abing masalah kalau dilebak masam masalah daripada segi hantana kalau enggak masalah, dari segi pindah kalau enggak masalah. Nun masam tu keadaan hungai kalaupun dia cukup pembayaran. Puri tu jadi dah na legah kalaupun anda janda mei legah nan ngioh dihin ikut dihin pengakai rakyat anak dah nak dap legah nunotok macam tak kuna soal belek kere itu mesti nak bagian legah tadi kuri legah kurinta baru nak dah mei anak buat tita kere ani tita dah lilung harta tak kere ani dah kami legah na dihin memuas hati kedap rakyat anak ji pesan kalau rakyat habaram harap kalau harintah habaram inan berpikir semata-mata apa yang kalau terima ni kalau mesti lawan hari asen kalau dia lawan lawan sampai cukup kalau lawan sampai cukup mesti ani perjanjian dehin lang keduaran lang betul asen na perjanjian lang main belakang tu ujung na hop teh kejam kami balui ni tusah kalau habaram jadi yang ketiga kita tidak mau jadi lang ketelau. Kita jadikan kalau habaram nan jadi ketelok kejang kami hasap nih, kejang kami haun balu lang pindah nih. Karena ini kami nangis kelang lan kami hasap nih, jangan kami senang kenap. Lang ikut kami do kami nangis kami keren nih. Abing sedangkan tanah ida rumah kami ni pun ada kerjaan keren nih. Yunun paling kami pun geran, yunun paling kami pun entitled, lot entitled. Kejang pun surat, yunun tanan, semua teh pun aram pelot tu, yunun na entitled land. Jadi bila masa tu anan. Anak aku baram kalau hainan, baram kalau lebih tuge, harap na kalau geriu maya kami ini supaya kes ini an up atang atasan teh. Han jelas din satu persatu merayat. Anak lang dahok kalau habaram make asila di kalau abing kami ini enggak lang tusah na ni. Harap kalau haring kalau habaram na jengga tusah kami lah balu ini anan tu dahok. Itulah harap orang Ram itu janganlah pasal kami inilah yang kami sudah telanjur lah ini. Orang itu haraplah orang itu jaga-jagalah, jangan orang jatuh nanti. Apa orang kata, jangan harap orang kata, jangan ikut orang kata, orang cakap. Haraplah orang itu buatlah hidup bisa hidup selama lah. Jangan ikut bersama kami ini susah. Oh nanti. Mereka Malaysia ni hydro terlalu banyak lah. Ini pun program SPO pun sudah ada orang lancar. Mantan Perdana Menteri kita kan, dia sudah lancar, SPO apa semua. Tak boleh pun orang nak buat apa nak jadi dengan bumi Sarawak nanti tenggelam semua bumi Sarawak macam mana kerajaan nak buat? Macam hydro dekat Baram ni, saya bagi tahulah dengan penduduk Baram. Tolong ambil iktibar dari kami lah, sebab kami ni sudah terlanjur sudah, sebab kami ni jadi mangsa kerajaan sebenarnya. Sebab mula-mula sebelum berpindah, orang janji ini sampai sini apa nak jadi. Saya bagi nasihat dengan orang Baram. Batalkan projek hydro di Baram. Itu saja.